Ku nos gobièrnu di gabinete Wever-Croes a yega na un areglo ku Hulanda riba protokòl, un protokòl ku nos a firma na 2018, kaminda ku nos a palabrá sierto kosnan. Algun di nan tabata temanan ku ya kaba den pasado a wòrdu palabrá kaba ku gobièrnunan anterior, pero ku gobièrnunan anterior no a tene nan mes na dje. Un di nan ta e normanan nobo. E norma nobo ta ku e aña aki nos por tin un deficit ainda di 25 mion, pero pa otro aña mester ta un surplus di 25 mion. Nos ta trahando riba esei, nos no a sera e gap ainda kompletamente, pero ta bayendo den e bon direkshon. E otro palabrashon ta riba gastunan di personal. Riba e tema di personal, e gobièrnu hulandes a purba di yega na palabrashonnan den pasado kaba ku otro gobièrnunan, pero no a logra esaki. A nos mes den nos propio Financieel Economisch Memorandum, e FEM ku nos a publiká kasi un aña promé ku e protokòl a wòrdu firmá, nos a identifiká gastunan di personal komo un problema serio pa e situashon finansiero di gobièrnu. Si nos no dominá nos gastunan di personal den gobièrnu, si nos no logra baha nan, nos no ta sali nunka for di e problema finansiero di pais Aruba. I tin biaha ainda mi ta topa hende ta bisa, "Pero paki bo ta wòri pa sali for e problema finansiero? Tur pais tin debe, paki bo ta wòri?" Aki na Aruba nos kier kuminsá envisioná, bin ku nos ideanan, nos plannan kon pa saka nos pais padilanti. Bo no kier ta un ku ta keda dependé di Hulanda den tur kos ku bo ta hasi. Bo no kier pa Hulanda ta ei konstantemente ta bisa bo ki pa hasi, ki no pa hasi. No, nos ke para riba nos pia, ta p'esei nos a lucha pa Status Aparte. Pasobra ta di e tempu ei kaba nos ta inspirá pa e lucha aki. Awor ban demostrá ku komo pais madurá nos por para riba nos pia i ku nos tin derecho, bèrdat, i ku orguyo nos ta karga e Status Aparte ku nos a bringa p'e asina tantu. Pa nos no dependé asina tantu di Hulanda. P'esei nos kier sali for di e problema finansiero. Pasobra komo pais bo no ke ta un pais tampoko ku ta yen di problema finansiero anto ku ta bo pueblo ta sufri. P'esei pa nos e gastunan di personal ta hopi importante. Nos a traha un maneho kon pa nos baha e gastunan aki. Promé biaha den historia ku maneho asina ta wòrdu trahá. E no ta fásil pa traha kuné. Nos departamentonan ta pone hopi énfasis i empeño den purba kontrolá e gastunan. I un elemento di nan ta e tema di overtime. Mi a papia di dje algun biaha i tòg mi kier menshoná kinan ku huntu ku CAFT nos a traha, nos a duna CAFT e e outorisashon, e permiso pa hasi pa nos un investigashon riba overtime. Enton nos a haya e rapòrt einanan resientemente den kual nos ta mira e análisis ku nan a hasi ku ta práktikamente igual ku esun ku nos a hasi i nan a bin tambe ku proposishonnan kon pa hasi pa bo por dominá e tema di overtime, pasobra ku si bo no tin bo overtimenan dominá, anto e ora bo gasto di personal bo por kumsa bah'é, pero si overtime ta keda eskalá e tambe ta parti di bo gastonan di personal.